Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan Yusri. Hari ini kita membahas masalah korupsi. Masalah korupsi. Nah, nyoe misal jih péng 50 ribèe rupiah. Kon 5 juta, kon 5 miliar. Nah, meunyoe na reuncana takorupsi, nyoe péng 50 ribèe nyoe untuk tajak peulaku saboh-saboh hal. Misal jih, nyoe ureueng jih jujur, nyoe akan geumeubloe man 50 ribèe nyoe nyang peureulèe dan nyang dibutuhkan oleh pihak-pihak tertentu. Namun, memang na reuncana korupsi, péng beulanja 50 ribèe nyoe pasti akan digelapkan, baik 20 ribèe atau 10 ribèe kureueng dari beulanja, nyan nama jih dikatakan korupsi. Namun, na nyang koh dua, nyang 50 ribèe nyoe takoh dua riban cara, takorupsi 20 ribèe, 20 ribèe, dan tabeulanja 30 ribèe. Dan tapeunit lom, tabeulanja 10 ribèe, takorupsi 40 ribèe. Sekian dan terima kasih. Nah, ngobrol.